Fight Stuff jedini u regiji donosi top brendove borilačke odjeće i opreme. UFC, Venom, MMA Elite. If you want to fight, fight with style. Noć s petka na subotu je na Fight Channelu već tradicionalno rezervirana za Bellator. Ovaj put uživo iz Mohegan Sun Arene u Conneticutu. Pratite obranu naslova prvaka u velter kategoriji Douglasa Lime. Iste večeri nastupaju i Bellatorove zvijezde Paul Daley i Michael Page. Noć sa subote na nedjelju 18. srpnja, 3 sata iza ponoći. Bellator 140 na Fight Channelu. Fight Stuff jedini u regiji donosi top brendove borilačke odjeće i opreme. UFC, Venom, MMA Elite. If you want to fight, fight with style.